Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay na nga, Yesida Inta. Nagbayag mo tamalutan. Aguray ka, ta saan pa'y unay anaanger tay karay kay asidaem. Anya, karay kay ti ipasidam kanyak. Jay tenged pa'y gayam, ken payak. Ay, unay kamot tintuyang. Ape ada kita ti pasidam kanyang ay. Padigwa nga raw, dagiti kukumaray. Tanay, saan dak unayon apampansinan. Ay, ada siguro man ang tinasawm amadia. Iso asaan da ka pampansinan. Awan mo't malagip ko sa ukamaday. Ikan to mga mi nagpampanunot no maminsan. Sa ukalay ang asaw. Na, iso nga raw dapat digwak ida. Tapno sa andak aguraan. Day. Apay anak ka panimid kayo nga agulitag. Ay, makapaliday mo't ngamin da ito isidaan tayo at toyo. Wan nga ron. Dudua mo't nga ron. Anyat kaya't asawan da ito'y ngay. Kaya't na asawan, sagay sa kayaw. Ay, Kunak man nun ay mas tisidaan ita, isumtimbagan yang kalkaw. ay, ni antim man. Ay, anusan nyo, no anya ti adda. Kunak nga mino napang ka nagnateng iti sidaan. Napan ka magayam na kiistorya ka ni kumarim ako nang. Ay, awan oras ko ang mapanag-nateng. Maribanang! Ay, Ah, Nina na to yang. ay, banda ka ba? malimot nga umay. Anya nga tati umay na ibaga aya. Ay, ingka ibaga nga awanak. Apay, di mo samot kaya't abisitaan na ka ni kumarim atuyang. Kagura mi day ta at tuyang. Apay ngay! Kasanaw, naglastog nga agsasao. Kunamlan asino nga ado ti kwarta na. Maribanang! Umay kapadigwan iti sidaing yaw. Ah. Manok! Nangag mo ka raw. Wow, inakalaan tayo patiguna. Sige, darasam. Ay, Adan sidaan tayo ba na? Unay ket aragsak mon. Na. Nungay adda sa bidong dayta nga ipadiguna. ay na, agyaman na natuyang dito'y ipadigaw. Ay, awan na talaga si Daan May. Para kumakin ni Antim dayta, angam sigay pagraranudan yaw. Uray di ko lang ti si Daan May kinangkal kaw. Adda ni Antim dita. Awan ka na, kunana. Angam adda ka day. Ay malang araw, ibagam apak pakumusta. Wang na natuyang. Sigay, in kayo mga nag. Anya ngay tararamidan tayo. Alangan mo tabuy-buyahin tayo lang dito impadi ko ni Nana Tuyang. Di man antim, tatilay bagbaga na. Ay ibagbagak laeng. Akasanon, no adda sa bidong dayta ipadigo ni Tuyang. Sabi daw. Imposible mo ta sa bidungan na tayo ni Kumario Nana Tuyang. Ay, isumuti ko na. Ay na, saan nyo lang nga amo na anya ti agtartaray iti panunot na. Sigurado nga do ti agtartaray iti panunot na. Ang saan namat siguro sa bidungan dagiti gagayam na. Kita man manang. Naglaing nga agrason da ito'y kaanakak. Sinuruwak nga mingkit. Na, Kasta no mabisina kang kail. Ha? Lumayingak aroma sound. Ay da, mga takit din, tama bisbisina. makaamu kayaw. Sige, mangan kayo lata. Ang amno masabidungan kayaw, ay awan basol kaon. Oh, anya ti madamag maribanang. Ay na, nagpadiguday jay atuyang. Ay, pinadiguan na ka. Kunakan siya lang ti pinadiguan na. Pinadiguan na kamay. Anya mo di impadigo na akar ni ti manok ngay. Nagkulbat. Ay, jak ngamin pulos rin namanan. Tapang panunutak nga amangan no adda sa bidong na. Ay rin naman ak. Kagaputan na kulbat. Binaybay akon Ay, dainting kanikwarog tinagsida. Aya. Nay, mait. Adda ka magayam di taigid ang nakatugaw. Apay, ita lang ang anadlaw ng kagawan. Itayak pa'y dito ang nakatugaw.
Ay. Naglaw ka, ang nakatugaw dita. Di kamot ngamin nagtagtagaray, mait. Ururayik ngamin apa utangan nak ni kagawad ko anang nana. Ay na, saan ka napautangan? Tapadam day takarubam ang nagtiwad nga agbayad. Unay kamatan kagawad. Apay ngay mat nga ipadanak iti kaaruba. Asino akaaruba na, maray? Damagam kan kwa na Ay, mait. Asino akaarubam tinakdakamaten ni Marikuanang? Ni kanunana toyang nana. Ah, Kagawad, saan aga po tagkaaruba kami akit agpada kami. Nagpadpada kayaw. pirmi nga men, ang nagtiwod nga agbayad day siya akaarubam. May sakilo lang mat abagas ti utangok nana. Kunakan ka, saan ka pautangan? Anya kamutin kagawad. Gaputa kaarubak ni nana toyang. Anya mutin. Ay agawid kan. Tapno saan mo adenggan, ti ipa nagsarsarita me kan ni Maribanang. Agawid ak man langan. Nagururay ak lagayam iti awan. Ay, di mo istoryaan dyan ang ngag mo iti day siya tuyang Dakas kamin tumanaw. Nana toyang, adda istorya akan ka. Anya da ita. Ang sakbay na, pabuludan nakpay iti bagas. Awan isa ang ko. Ay, basit langan jay bagas may. Ang sikay, pabuludan ka, takaasi ka may. Umututang akin ni kagawad ko anang. Di namut kayat. Kaaruba ka kanungamin. Anya, na, man ano kumangay no agkaaruba ta. Iso nga rod ti umay ko istoryaan nana. Agpada ta kano anatiwid nga agbayad. Anya, nakasta, kagurgura dakpay lang. Na, pinadigwa lang nga rod idan. Ay na, permi si kaakanayon ti pagis-istoryaan da. Kaano nangag ko amis mo ta nakatugawak ijay tersena ni kagawad ko anang. Istoryaan da anatiwid ak nga agbayad. Apay, pudno aya. Ay, saan mo't unay? Uray siya, saan da ko napautangan? Ay, ayan na ngay gayam di bulbuludak abagas na tamapanak agluton. Mala, mabit lang, tamapanak mangala. Kunaking ka, kahit anasakit tinakam daking ka, dagita ako kumaray. Iso asaan da ka pampansinay. Pinadigwak lang arud idan. Nasakit pa ila tinakam da. Iso abalbaliwam da ita ugalim. Tidakas na, istorya ni Marikuanang anak kulbat jay impadigaw. Makitam da ita. Agasam, tapang panunutin ni Maribanang ngadda sa bidong jay impadigok kan kuana. Iso ati makunaking ka, saan mo nida patigwan. May amon, oran no, ginura kayo, nagkukumaray. Sugak pa ilang aging gay tanggay. Ay, uray siya nga rod. Kasla maramraman nakpailang din padigo ni Marito yung akarnit manaw. Agpadigo ko mamanin ni nanatuyangan niya. Antal na kayo man. Na. Ay, anusan nyo asidaan da ito'y ogot ti kamuti akinilnat ko. Kas talatan ti paspasidam kada kamay. Dusan aduling atuyo, kinilnat nga ugot ti kamuti. Ay, saan ka nga agpili-pili? Inteng. Anya man nga tanti si Dainda na natuyang kan tataba daw. Umay daw kumamanin agpadigo. Ay, di kay lamabain. Agur-uray kayo latan iti maipadigo kada kayo. Awan mo sabidong dyan padigo na, antay. Ay, managi papan ni antim ngamin. Sandan sa ngamin a friends kini na natuyang ang kail. Ay, talaga asaan? Ha? Apay aya, antay. Nalastog ngamin day jay atuyang. Kunamlan asino. Iso adwa kami kan ni Marikuanang amang gurgura kan kuana. Ay, manditi ada kagura na banang. Bad day ta. Talaga abad, antay. Time day tatuyag. Kunaking ka, nga da talaga rason. No, apa kagurgura da ka, dagiti kukumaray. Natiwudak kanungarog ngagbayad. Iso, may tikunak. Uray pa'y mamin ano kang agpadigaw, no saan ka mapanagbayad,
Kagura da kalata. Ano pa ya, di utang mo? Hindi pa lang good. Ay, nagbayagan nga eh. Kahit, ada pagbayad mo. Ada, istorya nga rod ka na kwadang adote kwarta. Dayta pa, iti may sa panggurguran daking ka. Napangas ka launay. Inka, nagbayad. Tapno sana may ramraman dayta ka ruba. Umay ka, sumurot ka kanya, maay. Ni, sa dino nga iti papanantana na toyang. Mapan ko bayadan di utang ka o kini kumarek akwanang. Ha? Nasayaat nga rod anana, tapno makautang akon. Sandak mo't siguro naguraan da gijay ako kumarek no agbayadak. Imposible mat aguraan da ka pa kat agbayad ka lang arudan. Marikwanang, umayak man. Ay na, di nakman bigbigatan abubusita ang marituyag. Saan nakaabwisitin ni Nana Toyang kagawad? Ay, Aguli mo kamait, siya lang tagsa. Ay sige, aguli mo kakon. umay ka manin umutangan niya. Nang itugot ka pa'y iti kadwam. Sanak nga umay umutang, maray. Ayan, jay pitaka kaun. Ay, nangibulsa kaun. Dito'y likod ti daster mo, Nana. Ay huwag gayam. Ay, Umaya kag bayad iti utang ko. Bilangan mo aji pagbayad mo, Nana Toyang. Ay, tulungan nakman kiti amang bilang iti pagbayad ka, umait. Ay, wala na. Adugaya ma talaga ti kwartam Katuan mat kagawad. Ado talaga ti kwarta ni Nana Toyang. Masadot laeng nga agbanyad. Enteng! Umay ka man dito, oy. Apay aya? Basta umay ka dito, oy. Apay? Apay, anyat aramidan ni Marituyang dita tersena ni Marikuanang. Agkakatawa damit. Agmirmerienda dan sapay. Anyat nakaskas daaw ko ba? Kat no nagtungtungan mi kan ni Marikuanang, asaan mi apampansinan dayja atuyang. Kano nagmayat, di kakatawaan da. Apay ngatan. Anya ti mapaspasamak. Sus, ila ikapis kan banang. Ingka ke makimerienda. Ay, makapakatawa talaga niya, Maray. Ay, na. Uid garon mare, makapakatawa. Ay, maay. Anya gay kar aramidum dita. Katawa ka mo na. Kasano ang makakatawa? Kadinak mo na pautangan ni kagawad ko anang. Ay, aguray ka dita. Kakatawa kami pay. Saksa, katawaan niyaw. Ay, saan mo tamaray? Apay, anya launay ay atikat katawaan niyaw. Ni man marituyang, isutin na ni Rugeng agkatawa. Dayta ka ngamin. Katawa kayo katawa. Nagbayad lang ni Nana Toyang iti utang na. Ay, wan maray. Iso akatawa kami akatawa. Gaputan nakabayad ako niti utang kaw. Kuno ka day, Marikuanang. Wan, maray. Ipakita man di kwarta marituyang. Jay ado akwarta. Wan. Agpangas ka manan, Marituyang. Ay na, sa anak-anak pangas maray. Talagang ado ti kwarta. Sigay, te pakita kan ka. Nagadaw. Nagadaw. Apay nga itaka lang ang nagaway. Kita man, awan pa'y naluto amakan. Kahit agungat ka na dagaws. Ay katuwa na mabisina kaon. Aday nyawid ko asidaan, tamangan talaangan. Atoy. Na, dua lata sardinas. Kawang, ginatang ko ijay tersina ni Marikuanang. Agkukumari kami manin badung.
Ay, mayat manon tilinangan may. Kay, nakabayad ka ni ti utang mo. Ay, katun na. Mala, lukatamon da ito si daan ta sardinas. Tamadamdama, mapanak manon makiistorya kadagiti kokomarag. Ay, nasaya at nagsublin tilin ng inyo nga agkukumare. Katsapay lang kuma, taagtultuluyan day ka. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.